saya Amalia Syafira dari Prodi D3 Kebugaran tingkat 1 kelas 2. Nah, di sini saya akan menjelaskan atau memberikan tahap-tahap gimana atau bagaimana cara etika batuk atau bersin dengan baik dan benar. Nah, tahukah kamu ketika kamu batuk atau bersin terjadi pelepasan virus dan bakteri dari pernapasan melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh kamu yang dapat menular pada orang lain. Nah, tapi kamu dapat mencegahnya dengan cara menerapkan etika batuk atau bersin dengan baik dan benar. Yang pertama, saat kamu batuk atau bersin, ambillah tisu atau sapu tangan, letakkan pada hidung dan mulut seperti ini, atau menutup hidung dan mulut. Yang kedua, buanglah tisu yang telah digunakan untuk bersampah. Nah, yang ketiga, jika tidak ada tisu atau sapu tangan, kamu dapat menggunakan lengan kamu seperti ini. Nah, setelah itu segeralah mencuci tangan atau menggunakan hand sanitizer. Yang keempat, jika kamu batuk atau bersin, kamu juga dapat menggunakan masker untuk menutupi hidung dan mulut kamu agar cairan ataupun bakteri dari pernapasan tidak dapat keluar. Atau kamu dapat mencegahnya dengan menggunakan masker, dan pastikan masker itu sesuai dengan postur wajah kamu seperti ini. Nah, yang kelima atau yang terakhir, janganlah membuang ludah atau dahak sembarangan. Nah, itulah tahap-tahap etika batuk atau bersin dengan baik dan benar. Semoga video ini dapat memberikan edukasi kepada kita agar kita dapat menerapkan etika batuk atau baik dan benar dan tidak menularkan virus atau bakteri kepada orang lain. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, teman.